Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na, zoo siab hnub no rov qab los ntsib nrog rau kuv xwb Tuam Tsho na, kuv yuav los tham me ntsis xov xwm thiab xwm txheej hauv ntiaj teb no pub rau peb sawv daws tau mloog thiab. Nej los lawm no los pab los nias taub teg thiab nias lub tswb rau kuv, kuv tso cov xov xwm tshiab nej thiaj li yuav pom na. Hnub no yog hnub tim 19 lub 12 hli ntuj xyoo 2024 na, kuv yuav tham me ntsis xov xwm nyob rau hauv lub teb chaws Xilias pub rau peb sawv daws tau mloog thiab. Nyob rau hauv lub teb chaws Xilias ces tus yawg hu ua Mohamed al-Julani no yog tus thawj coj ntawm cov uas no pab pawg uas lawv los mus txeeb tau tus hluav taub hau tshiab no hu ua Hayat Tahrir al-Sham los yog tias STS no na yom. Yog no nws kuj tau tawm los tham thiab tawm los mus hais txog qhov hais tias Ixayees pheej tua nim no mus rau lawv cov paub mais thiab cov chaw nyob rau hauv Xilias uas thaum yawg Asaj khiav tawm lawm tsis muaj tub rog nyob ntawm ciam teb, lawv pheej nkag tuaj tua rau hauv no ces yawg kuj tau tawm los hais li no na, kom hais mus rau Ixayees kom Ixayees tso tseg qhov pheej tua phom thiab pheej nkag mus txeeb cov av nyob rau hauv Xilias. Tam sim no Xilias tseem tab tom yuav no xaiv tsa nom thiab nrhiav tus thawj coj los mus coj lub teb lub chaw xwb, Ixayees pheej tua ua luaj nkag rau hauv no mas xav thov kom Ixayees tso tseg qhov no no na, thiab tau nqua hu rau cov teb chaws nyob ib cag ob cag ob ncig thiab cov teb chaws muaj power kom lawv sawv daws pab hais thiab nim no qhuab qhia thiab los yog tias hais mus rau Ixayees kom Ixayees txhob ua li ntawd ntxiv lawm, kom Ixayees rov qab thiab uas nim no Xilias no rov qab los mus ua raws li tsab ntawv los yog qhob xam nyas thaum 1974 ntawd uas yog UN ua tus tham es lawv muab sau tseg hais tias kev tsis sib haum xeeb ntawm tus ciam teb Ixayees thiab Xilias no no ces kom muab ua ib qho chaw cheem tsov rog cia rau ntawd xwb. Ces nyias nyob nyias sab na, es tseem niaj hnub sib zov nyias nyob nyias sab ces sib kho tsis tau haum qhov no txog niaj hnub nim no los kom nyias rov qab mus nyob nyias sab nyias qhov qub ntawd xwb. Tso nim no los thab pas ntshiab no lawv yuav xa lawv cov tub rog tuaj mus nyob rau raws li cov qub ciam teb ntawd thiab xwb no na. Tiam sis mas qhov no tau hais kom Ixayees tso tseg thiab txhob ua ntxiv lawm. Qhov Ixayees pheej ua no Ixayees hais tias yog Ixayees mus tua cov chaw nyob rau hauv Xilias hauv ces tua kom uas txhob muaj cov neeg phem los cov koj kas laib, cov koj koj puav thiab cov IS no los mus txeeb tau cov riam phom mos txwv hauv tsam ib ntsis nws ho yuav tua mus rau tom Ixayees vim tias hauv tsis muaj nom kav lawm ces cov neeg phem los rau hauv los tsis muaj twg twg tiv thaiv ces Ixayees thiaj pheej tua li no. Ces qhov no Ixayees kom tso tseg ua tsis tau lawm no na, tsim nyog yuav ua lawm kom Ixayees tso tseg no na qhov no. Nws tsis txaus yuav ua qhov ntawd lawm no na. Qhov Ixayees pheej nim no hais li ntawd es thiaj pheej mus tua rau hauv no na. Thiab yawg uas nim no al-Julani no nws kuj tau tawm los hais thiab soj tawm thiab hais rau cov pej xeem nyob rau hauv lub teb chaws Xilias hais tias txij li no mus lawm yav tom ntej ces cov koj koj npov los yog cov sawv daws toj tab los yog tawm tsam yawg Asaj ntawd no na, ces cov no ces yuav muab nyoov lawj kom tag no tsis pub muaj nyob rau hauv Xilias lawm. Ces lawv cov tub rog thiab lawv cov neeg nyob hauv Xilias thiab cov koj koj npov tej pab pawg no no ces kom muab coj los zwm ua ke ua tib tug Xilias xwb no na. Thiab yog lawv cov tub rog ces lawv cov tub rog tsum nkag los nyob rau hauv uas lub teb chaws tus las thab npas Xilias ua tus khoo tag nrho, thiab sawv daws los nrog ua ua ke ua hauj lwm ua ke nyob rau hauv kom tag no, nws kuj tau los tshaj tawm li no na. Ces tam sim no lub sij hawm no ces yawg al-Julani no nws kuj tseem niaj hnub nrhiav txhua txoj hauv kev yuav ua nim no coj los mus ua kom cov koj koj npov nyob rau hauv Xilias hauv pab pawg twg los kom sawv daws los mus nkag ua ke kom tau no, los ua tib lub teb chaws xwb no na. Qhov thib ob no ces nqe txuas ntawm no no ces tham txog ntawm yawg Netanyahu uas Ixayees tus thawj coj no ces yawg no tau nce mus rau pem roob na, nce mus rau pem roob rau Laj Xum Qhulas ntawd thiab nim no mus nce mus rau saum lub roob hu ua Hermon no na. Ces yawg kuj tau mus xyuas cov tub rog thiab cov riam phom mos txwv uas lawv xa mus rau saud es tua mus rau tom Xilias no na. Ces lawv mus xyuas qhov no no ces yawg kuj tau tawm los tham hais tias tam sim no ces yawg Netanyahu thiaj los yog Ixayees no tseem yuav xa tub rog thiab riam phom mus ntxiv tua nkag rau cov av Ixayees thiab tua ncig rau cheeb tsam ntawm uas Hmoob, lub roob hu ua Hmoob no thiab Laj Xum Qhov Las nyob rau cheeb tsam no. Ces yuav tua kom tag thiab tuaj mus nyob rau qhov no kom khov kho ua av Ixayees mus tas tiam neej no no na. Ces qhov uas nim no yawg Al-Julani los yog tus lav thab npas tshiab tod hais tuaj no ces nws tias tsis quav ntsej txog, tsis quav ntsej txog tej ntawd. Ixayees no muaj peev xwm yuav mus khoo tej ntawd tag nrho thiab, vim hais tias cov av ntawd mas yog thaum ub yeej yog av Ixayees tab sis Xilias no twb muab txeeb lawm xwb. Ces lawv tau mus tau ntau lub xyoo no lawm ces tam sim no ces Ixayees yuav mus txeeb qhov no rov qab los thiab. Raws li Netanyahu hais, thiab yuav tsim kho cov thab ham cov tub rog ntawm no nyob rau lub roob ntawm no mus rau tom ciam teb Xilias thiab. Yog zoo tshaj ces nws tseem yuav xa cov tub rog nkag mus kom txog rau hauv Damascus no na. Nws tsis tau quav ntsej txog hais tias Xilias muaj lav thab npas tshiab, muaj nom tshiab, tsis tau quav ntsej txog qhov no li no na, raws li nws tham na. Ces nws muaj cai yuav nkag mus kom txog tod tib si thiab no, ces tseem tab tom npaj ces ntsia saib nws ua mus txog qhov twg tiag thiab. Ces nws yuav tsim kho nws cov tub rog mus rau tus ciam teb ntawd kom khov kho nyob ruaj nrees, kom tsis muaj twg twg los mus ua tau thiab. Qhov nws tsis thim cov tub rog no mas vim tias thaum ub Xilias thiab Ixayees no yeej yog ib yeeb ncuab los ib txwm no na, yawg Netanyahu hais na, yawg yeej tham li ntawd no. Ib tsoom phooj ywg, tham xov xwm tso tseg no peb mam li sib ntsib dua lwm lub sij hawm na, nyob zoo nej sawv daws.